temporündajad number 3 Siim Ennemuist ja number 10 Mihkel Tanila libero number 1 Johan Vahter ja tundub et siis ongi ikkagi diagonaalründaja positsiooni koht väljakul sisse võtmas Indrek Pulk ja Siim Põlluäär siis selles mängus vähemalt alustab nurgaründaja positsioonil. Mainimata on ka võistkonna treenerid, Saaremaa võistkonna peatreener härra Toomas Jasmin, Pärnu pingi peal peatreener Andrei Ojamets, teine treener füsioterapeut Valdo Järvekülg. Ja mäng on kohe algamas, Pärnu alustab Marti Keele serviga. Tugev serv, Johan Vahter võtab vastu, Pulk, pall mängus, Kristjan Ürimaa, Õngpuu mängib kaitses. Väike ebatäpsus siin lihtsa palli kätte mängimisel Andris Õngpuu poolt. Ja Kristjan Ürimaa saab uuesti proovida ja Mihkel Tanila saab kirja esimese blokki punkti, Kuressaare asub kohtumist juhtima 1-0. Ja Siim Põlluäär ise servima. No ilmselt oodata tugevat hüppelt pallingut. Korralik palling ja Edgar Järvekülg vastuvõtul raskustes ja teine punkt Kuressaarele. Ja Steinberg jättis siin lasi lihtsa palli maha kukkuda. Jah, oleks võinud siin selle teise puut teise ära teha, et alati ei ole võimalik sidemängijal sinna jõuda. Ja Siim Põlluäär jätkab, Kuressaare juhib 2-0. Ja rahvas elab kaasa. Rahvast on siia kogunenud üks jagu. Silma järgi 342 inimest. Tugev serv. Jah, väga korralik serv jällegi. Steinberg ja blokki. Ja Indrek Pulk saab kirja blokipunkti. Siim Põlluäärel täna huvitav olukord, kuna klubi võrkpalli mängis ta siis eelmisel hooajal, lõppenud hooajal siin Pärnu võistkonna ridades ja teisel pool võrku on nii mõnigi tema võistkonna kaaslane siis. 3-0 Kuressaare asunud juhtima ja jätkab Siim Põlluäär. Tuhe hüppelt serv, ilusti saab Edgar kätku selle. Ja Steinberg hanitab, Indrek Pulk saab kirja teise blokipunkti, Kuressaare on asunud kohtumist juhtima seisuga 4-0. Ja siin jällegi tõsta jäi võrgu peale ja natuke madalaks ka, et ega tegelikult ka terve esimese mängu eile siin Marti Keel ja Sander Steinberg ka kuidagi üksteisega klappi ei leidnud. Jüri võtab vastu ja saab ka ise lüüa. Küll kaks korda oli. Pall mängus. Marti keeldab raske palli ära. Steinberg, Johan Vahter, Indrek Pulk ja lööb Jaanus Nõmsalu kätest palli auti ja Kuressaare asub kohtumist juhtima 5-0. Pärnu peatreener Andrei Ojamets kasutab ära oma esimeses keimis. Kui vaadata siin täna tribüüni poole, siis jällegi on Kuressaarde kogunenud täitsa korralik publiku arv, veel vabu kohti on, nii et kes veel ülekannet vaatamas, kuulamas, siis veel jõuab. Mäng on alles alguses, tulge ka spordisaali ja näete kohtumist võrratud võrkpalliga koha peal. Ja kõigile, kellel on internetis lahti kaks akent, kes jälgivad samal ajal korvpalli, siis siin soovitus siit poolt, et võite selle korvpalli akna sulgeda ja kui teate veel kedagi, kes teab kedagi, kes vaatab veel korvpalli, siis saadki neile sõnum, et tipikas TV vahendusel saab jälgida võrkpalliturniiri finaalmängu kõrge tasemelist. 5-0 finaalmäng Kuressaare Pärnu, Siim Põlluäär servil ja eksib seega. Punkt siis Pärnu meeskonna pingi peale. Eks selle jaoks see timeout ka võetud oli. Ja Rainer proovis ka eile siin timeoutidega Siim Põlluäärt rivist välja lüüa, aga eile ei õnnestu. Ei läinud õnneks eile, et Andreil läks täna õnnestus paremini ja Indrek Pulk toob 6. punkti Kuressaarele, lööb jälle Pärnu esimese tempo
ründaja Jaanus Nõmsalu kätes selle palli auti. Ja, Jaanus Nõmsalu siis jälle Pärnu meeskonnas mitte just temale kõige omasemal positsioonil täna mängimas, ehk siis temporündaja. Noorteklassis mängis Jaanus päris tihti seal esimese tempo. Aga sellest noorusest on oma jagu aega möödas. Veiko Lember, ilus tõste, Andri Sõunpuu, hanitab pall on mängus, Edgar Järvekülg. Danila, enne muist ja 7. Punkt Kuressaarele. Ja, Jaanus Nõmsalu läks siin blokis arvama teist löögi suunda ja aga Siim enne muist. Ja üritas viie suuna kinni panna, aga Siim keeras hoopis ühe tsooni selle palli maha. Mihkel Danila ja planeeriv serv. Ja raskustes on Kristjan Jürima, kaitses siin põlluäär ja... Nüüd jälle lihtne viga, lihtne pall, on vaja mängida korralikult side mängijale, aga... Ei õnnestunud kõige paremini praegu. Lihtsalt viga ja Jaanus kõige valusamad olukorrad võistkonnale. Jaanus Nõmsalu servil, Tamar Nassari särgis. Tuleb.